Wel, ni'n cael hwyl fan hyn yng Nghilchymwch yn gwylio'r pencampwriaethau yn mynd rhagddi nhw. Ar hyn o bryd mae cystadleuaeth y pencampwriaeth peirau o'n blaenau ni. Mae Liz Shanklin sy wedi bod yn cystadlu yn ystod yr wythnos wedi bod yn gwylio. A hefyd Phil Foley. A felly sylwch gyda Phil Foley, bod e'n edrych yn go smart fan hyn. Nid yn unig am ei fod e'n gyfarwyddwr cynorthwyol y moch, ond mae'r cystadleuaeth yma, y pencampwriaeth yma, Phil, yn dwy'n eich enw chi, dwi? Yndi, yn ffodus neu yn ffodus. Dwi wedi bod yn nghlwm ar Adran Foch ers cynifer o flynyddoedd ac pan ma ni yn datblygu'r adranna, mae bob un sioe frenhinol arall drwy Brydain hefo cystadleuaeth am y par gorau. Ac roeddwn i'n teimlo bod ni ar ei holi chydig bach yn y sioe frenhinol a dwi'n mynd yn ôl eich a dros 20 mlynedd erbyn hyn a mae wedi bod yn llwyddiannus iawn. A mae yna rei bridwyr yn bridio ar gyfer cael un gwrw ac un benywaidd i wneud par, cos hain fydd y moch sy'n mynd i fod yn magu yn cig y genhedlaeth nesau ni. A chymryd, gan fod yr bencampwriaeth, a pencampwriaeth parau, Phil Foley wedi enwi ar ôl chi, pa well awdurdod i weithio ni? Beth fydd y beirniad yn edrych amdano fe yn y parau yma? Beth gorau, y peth bwysica di, da chi eisiau dau sydd yn matchau gilydd o ran maint, da chi eisiau dau sy'n cario rhinweddau y bryd yn gywir, a da chi eisiau dau fochyn, da chi yn eich tîm chi fel beirniad, sy'n mynd i fod yn ail gynhyrchu y cig, ac at hwnnw dwi'n dweud bod tro, ond fydd o eisiau par, nid yn unig yn matio ran maint, fydd o eisiau pwyntiau y bryd yn bennaf oll yn matio. Fydwch chi gael un, a hwnnw'n bictiwr, a ydych chi gael un arall sydd ddim cweit mor dda. So, dydym y gystadleuaeth hawdd iawn i beirniadu, ond mae ddo'n un braf i wneud, cos ydych chi'n cael yr hyddid i bigo par o foch sy'n mynd i fod yn ailgynhyrchu y bryd yna a cadw'r bryd fynd. Felly dwi'n awyddus iawn i weld be fydd o feddwl o'r mosg yn ymwneud. Mae'n siŵr eich bod chi. Liz, eich chi wedi cystadlu ar y parau erioed? Dwi wedi ennill papur o blaen, ddim y cystadleuaeth Phil, ond fi wedi ennill o blaen, twad par gorau. A fel cystadleuaeth, faint o her i wir baratoi nhw, neu siwr bod chi'n dewis yr haic o wir i fynd gyda'i gilydd? Mae yn her, fel oedd Phil yn dweud, jyst yn trio cael nhw i fod yn match o ran maint. Ti'n cael edrych ar y saddlebacks, reit, roi fan hyn nawr. Ar yr ochr dde, fan hyn, y moch cyfrwyog. Prydeinig, yn cael blas o'r porfa yma yn y cilch. Mae nhw'n eitha agos, os chi'n edrych yn maint. Byddwn ni'n meddwl bod yn dipyn o her fan hyn, achos mae marciau nodedig iawn i gadw. Oedd hi'n bwysig bod y cyfrwy yn matio i gilydd? Oedd hi'n bwysig bod rheini'n cyfateb? Mae'n edrych yn well os mae yn matio, ond dwi ddim yn... Un o prif... Rhinweddau saddleback bod rhaid i'r cyfrwy fod yn wyn. I mi, fel sydd yn mynd i feirniadu a wedi magu ac yn magu chydig bach o hyd o saddleback, mae rhaid i fod yn wyn. Rwan, mae hain hefyd yn matio, fel da chi wedi cyfeirio, wedi weld o, yn berffaith glir, mae'r cyfrwy yn debyg iawn o ran maint. Da chi wedi cyfeirio atyn nhw, dwi'n credu bod gennym ni bar o saddlebacks arbennig o dda, ond dwi'n dal i feddwl bod y moch sydd wedi dod i fyny o Gerniw yn matcha'i gilydd yn arbennig, y British Lock. Mae tipyn o herwch yn y beirniad yn hyn, achos mae'n meddwl un enda bob creadur sydd yn y cilch yma. Ond maen nhw'n trial i gorau i gael nhw at ei gilydd. Rhinig beth, ac dwi'n bod yn feirniadol dros ben, ydy nhw'n cweit yn matcha ran maint. Hynny yw, yr rhai sydd wedi dod lan o Gerniw, a pa fryd yw'r rheini? Y British Lock. Y British Lock sydd gyda ni fan hyn. Mae'r un gwrw chydig yn drymach na'r un nywaith. Ac yn y saddleback, sylwch chi, mae'r ddau yn gyfartal o ran maint, siap, lliw a bridiau'r pwyntiau y bryd. Yes, a dwi'n teimlo wedyn, os yna i fod yn hollol feirniadol, dwi'm yn credu bod y mochyn Cymraeg yn matio ddigon da. Mae'r eto mae'n mochyn Cymraeg sydd gyda ni'n pen pella dde fan hyn. Mae'r baedd eto'n drymach na'r hwch. Da chi'n dod i'r Tamworth, mae'r un fanw yn drymach na'r un gwrw. Felly mae gynno fo'i waith di dorri allan, a mae gynno da ni wedi anghofio am y middle white bach yn canol. Rwan, y peth ydy, heb fod na wendid o ran pwyntiau'r bryd, mae nhw yn matio i gilydd. Ond da ni wedi gweld nhw mor fanw a lle, cos mae'n chydig bach yn fengach. Wel, y fe, her o flan y beirniad fan hyn. Diolch yn fawr i chi'ch doi am y tro. Yeah.